Bampur bai chini tingo ini kesaro kaisa bridge tongo tei pura sladang jak ke chini ungkula kono uima khana bufang kotorma chini boskango no live kaisa video sing khaina ka bufang kotorma pura klai pegi block thangka ke pura nini electric ni post ro wire ro pura soproi thangkai beka ke sing tabongno pura kuthumai jani ro khana chini loge sabasba tong chini Komol Jomatia chini belai khana active leader boto miani simi hopung thuya kho miani simi tini dora bo nogo se thangya kho haisi oma haye kabang ma borno bo uddar khaila ha ano khaila santai phaya ang tini ne phaiga opli pro phai thangmani mi apro kya bungi tini hai ne hai ang phai bika te yoro soros to chini no karei chini aro blogo to ke tabok chini forest department koro khagai chini blogo khorang naima khana bufang ragai lama clear khai to je route clear ya sa jora chini aro tongai na kasi sikango sung hai de bai chini Ronjit colony boro prai 13 families ni boro rok victim angjak no khub greisa boro srai khonai bilis pa to moi boro bo sung hai na chini pura team boro box aro boro srai khonai no teigu tei kham ka jora ka tabu par khai do ama hai ge su boro ni bi man nang pro jung jar plai pro basa nai jung bo hara sa ge mari to boro ni ga jora tei kini ma hai jora basa ni ma ba je masa jora tei jung malai to kini bo su boro jora nai chini am sayo Tingoria tei chini mandei Nogorai tei Komolai no tei goi charta Tingoria ke bo prai more than 200 boro or jaga asoi na mandei yo bahai de mandei school bo prai 50 থেকে 60 jona boro ko jaga bang nang nai teiga Tingoria school bo nai teiga jotto no pal or jaga nai teiga kisa misa boro ne lai te biri bangai chini jotto entire team ani sakbai thangkoi Puri kese thalai rok or lai te biri bangai boro ব্যবস্থা khai kamuka tei sorkari torof theke boro je masa boro boro tani ব্যবস্থা khaijak tabong medical team ni bangai ang sini MYC ompini ompisiye sini MYC no ang kol khai dai tini medical khai yungai kol khai roma gota khai togo sini kemo serai khonai pura birisi rok lai kene nungwa sai hamya klaijak togo hai ni bagai no boro no sung treatment khairi mani yagulo sung nang khangke tini or jara tong thang no thunai ang thangyani nogo o ampe thui khana bo hai nai tongnai khana sode wa tui wa tamo khangke tuma quick response khaiga na boni bangi ব্যবস্থা nani bangi gandaro no tongnai tamana baidi lukuro chini khaganang tei mai ganang lukuro nang poinai bokha karaki kisama tongnai nironi bipodo sung tongo সরকারি ভাবে যে মা থাই তংমানি যে ক্ষয়ক্ষতি মানি যে মা সাক জরতে जों চাই তংনাই নিরংনি যে অফিশিয়াল যে খাই তং মারনো নিরক তলে তলে মা খাইনাই जों অফিশিয়াল লেভেল থাঙ্গै টপ লেভেল থাঙ্গै जों কক সানাই টপ থেকে টপ লেভেল থাঙ্গै যে মা সাক জরতে जों নিরংনি যে ক্ষয়ক্ষতিनि বাগै जों কক সালাইনাই তামানা बायदि আসলে কক সালাই যতन मा हामबाय